okomanya riabere kagwateka korwa ase mambia yarenge entambe goika chinse chikabono chia bono marogoba ense eneyemo. Omobua Azimio One Kenya nigo bagenderera ne chikambeni chiabo ase rituko ria rero. Nonya nabo nigo bakora chikambeni chiabo ase ekaunti ya Kirinyaga bakoragwa nomorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga. Nigo bateba buna nigo beroberetie gochia gokora amange na Martha Karua baise koegwa ribaga riokoyera ense ya Kenya omoriki tondie kigisairo namange. Ekero riberera ria siasa rigendererete kobwata nse, obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya nigo baira chikampeini chiabo ime y'ekaunti ya Kirinyaga. Bakoragwa noyokoirurukia ebandera y'obomo obwo Raila Odinga nigo bono abariereire eira y'ogochia koenekia buna nakeyie amagori y'ebinto bi'eng'encho. Ya sukari imepanda sio? Itateremshwa chini, tarudisha chini, tarudisha chini, maanake tunajua watu wetu wana shida, hawezi kumudu ha- ma- maisha sawasawa. Sisi tutateremsha ndani ya siku 100, tukishika hatamu ya utawala, gharama ya maisha itarudi chini kwa jumla. Wale watu maskini, jamii maskini ambayo hawana mapato yoyote katika taifa zingine, hao watu wanapata msaada kutoka kwa serikali, inaitwa Social Protection Program. Sisi tutaleta Social Protection Program hapa Kenya hii. Kwa hivyo kuanzia mwaka ujao, jamii hao ambayo hawana mapato watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. So, kuna wale wa mama ambayo wana watoto na hawana mabwana, wana watoto hawana mabwana, single parent mothers watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Sisi tuko na mpango ya kuboresha hali ya maisha ya Wakenya wote kwa jumla, kama wanaazimio la umoja. Ndio sababu tumekuja hapa kuja kupiga uh, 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 firimbi kuambia kwamba sisi tunataka tuende pamoja. Mko tayari? Boigo omokonyi oye Martha Karua nigo abasaba abamenyi abwo kobaakera chikura ase keria agoteba Raila noyomwegenwa na narete amagenderero. Wa heshima, watu wa kushikanisha Wakenya, watu wa kulinda mali yenu. Zile ahadi baba amempatia ni za ukweli, sababu tutalinda mali yenu, tutapambana na ufisadi, wizi wa mali ya umma na utumizi baya wa pesa zenu. Baba ni kiongozi amekomaa, ni mchapakazi, ni mtu mtulivu. Abarai barenge amo nabarabwo nigo bamobakera ekoko, na goteba buna Raila amo na Martha Karua nabwo boka barabakonye. Nani amewatetea Wakenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta multiparty? Hapa na huyu mama ni Iron Lady, akiingia deputy president, si huyu mama atawaletea development hapa Kirinyaga? Na huyu baba mnamuona hapa akiingia tu hivi tunakuwa na free education. Ondieki Gisairo, Ndizi TV. Mbuya mono omoriki Ondieki Gisairo ase orobocho rw'ase enchera y'obo.